Bai wngkha hinba andolon khaimani cricket ni je stump kwrwi de mani thwi bai hor bai are khai wngkha Adibasi award no kisa dignity rok bui dai kisa pa. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. So, tini kisa chini ijang Bangladesh dayo kisa gotona wngwi thangkha. Omo wngkha de Dhaka dayo. Tini chini je ijangni indigenous bororok tongo, bongno tini bok oro Dhaka o misil khaimani. So, o dayo phaiwi Bangali settler rok phaiwi cricket ni je stump kwrwi de, omo bai phaiwi bongno bukha. Tokha. Tani bai wngkha hinba November som ni boi dayo. Kisa phuruk thungya ijang kok sao. Nang stand no tani bai nai tongya rongo koso khai oro re khai diba. So, Nobom Dosom, Nobom Dosom boyo, so, Nobom Dosom boyo je Adibasi kok word rwjak tongo, bok je chini Bangladesh dayo, are khaioi second independent wngmani nokbo siyang video rogobo khaijak omna lagwi borok dewalo dewalo akaimani graphic rok ongkon rok khaimani bile. So, omono Nobom Dosomni je NTCB boini ulatago, oro patho boi phle, text boi oro ulata dayo Adibasi word rwgwi bongni je ongkon khainai, graphic ongkon khainai. So, omono onek miya oksani theke je student photong ba kisu Bangali borok rok photong bo omono hatai rwdi hino. Oi dini musi rwdi hino. Bo ek Bangali rok are khai musi rwdi hino. Chwngbo sio je all kuta student protest wngmani dayo chini all indigenous, all Bangladesh ni borok rok bo churuk o kuta andolon dayo participate khaijak. So o dayo je sudu Bangali borok, tini Christian borok, Hindu borok, omo bisingya all minorities ni borok, all Bangladesh ni borok rok, all indigenous, tini Tripura wnglang, Changma wnglang, Mokok wnglang, Garo wnglang, Khasia wnglang, chini ijangni Murung wnglang, churuk all chini ijangni borok Bangladesh ni je kuta protest wngkha. Oro participate khaijak. Iskai chini bo o odhikar wngo je chwngbo omono graphic akhe akai mano, text boi. Text boi dayo tabuk je je Bangladesh dayo sacrifice khaika kuta protest dayo. So, chini boi rogo tabuk omono katal khaioi o boi rogo imni somporke o dayo add rwjak, imni story, imo barai khai wngkha, i protest barai khai khaika, bwswk borok thwika, tani bai ma khaika, tani bai wngkha. So, boi rok churuk tabuk omono ekta dignity mankha. Iskai chini je Adibasi, i ekta simple ekta word Adibasi indigenous imo. Imo kisa oro boi dayo kisa add khai rwmani. Omono lagwi se je Bangali settler borok rok tong bok musi rwdi hino. Agwi tini Dhaka dayo chini je indigenous borok rok tong, bok tini oro misil khaika. Ekdom santi khai se bo misil khai tongo o dayo. So oro phaiwi bejal khai paikha wngkha de Bangali settler, kya omtwi student le. Bok phaiwi tang khaika, bok age bai kisa prepare khai tongjak. Bongni je flag tong chini Bangladesh ni, o flag dayo se bok cricket ni stamp lagaiwi se o potaka no oro khajak. Omono se bok twiwi twiwi bo bai tangkha, bok phaiwi oro phaiwi je chini indigenous borok rok misil khai oro phaiwi bok o stamp bai bokno bukha. So kwbangma birok wnglang tini oro je chwla rok wnglang bo kwbangma no bumani thwi bai hor bai are khai wngkha, so bongno hospital o ma twlang. Chini je indigenous borok rok tonglang bo kwbangma kuta protest dayo bo participate khaika, bongno aphak rwkha, songho rwkha. So tabuk la kisa boi dayo kisa bongno Adibasi i word no kisa dignity rwkha, mane boi dayo kisa publish khai rwkha, boi bai baksa add khai rwkha, songjukto khai rwkha. So oro tam problem wngwi thangkha, aswk lai sacrifice khaimani, kuta protest dayo je borok thwimani, je borok aswk je Aro khe bongni bumung mankha. So omo lai bongni problem wngliya, kisa Adibasi word o bui daio kisa add wngmani bai aswk bongni jole khapile bakha. No lagwi aro kabang chini situation aro bad wngwi thana. Bangali rok natok khaimani le. Tang khai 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 siyo ma. Mane ang mama no bo sai khana no plang video khaitwi khaitwi. O bok are khe tini o oijang bongni oijangni buru rok Bangali settler rok are khe bokbo bongni misil khaio pura potaka stamp potaka daio stamp ake lagaiwi se potaka daio wa rok ba mungsa se potaka mang daio stamp kwrwi stamp cricket ni stamp omono se lagaijak omo bai se bujak. Khe acting khai ka ma kahini phari mani se o ngo khai mungsa se kasa masa wngkhai ri kuphur rwgwi iya khe bandage rok khaiya de yago bo bo tang khai ka mungsa se o ekta colour jate thoini kosol hai kaiwi cream jatiyo omtwi kosol chanai cream ba mungsa se omtwi hai kwrwi de product omtwi kose bukhurung taio lagaiwi se bo aro khe phampriwi phampriwi nekhon chwngno indigenous buru rok adibasi buru rok chwngno bukha kasa wngkha aro khaiwi hinwi aro khai post rwgo. Oro pura bo wngkha kaisa media ni songban media ni borok sa kaisa bai hinjak aro khaiwi je kisukon agi lai nini iro chwng kuno bandage khajak bo nungjiya. O je Bangali settler rok bongno hindok ble, bo pura group kaisa kaiye. To nini hotat sakai barai khai i bandage arai khai khajak omtwi kosol barai khai wngkha. Ni sumani bok ta sa siyo, bok sa bo infection wngya tei hinwi se arai khai kha bo. ঠিক এখন থেকে 1 ঘন্টা বা 1 ঘন্টা 10 থেকে 15 মিনিট পূর্বে, তো তখন কিন্তু আপনার মাথায় আমি কোনো আঘাত দেখিনি। এই বিষয়টি আসলে কি বলবেন? আমার সম্প্রচারে কিন্তু আছে, আমার সরাসরি সম্প্রচারে কিন্তু আমার কোনো অসুবিধা নেই, আমি আপনাদের খুলে দেখাতে দেবো। মাথায় আঘাতটা খুব অল্প। अभी तो रुको। এখানে এই যে ওর চোখ ফাটার মতো হয়েছে, কিন্তু এটা দিছি কেন? যাতে ইনফেকশন না হয়। Emotional damage. হয়। আমি বলতেছি, আমার বেশি আঘাত কিন্তু আমার হাতে। আমি কিন্তু এটা আগেও বলেছি। আর রক্তগুলো কিন্তু আমার সঙ্গে যে ছিল তার, এটা আপনারা জানেন। এখন আমি এটা দিয়েছি আমার যাতে ইনফেকশন হয় সেই জন্য। এটা খুলেও দেওয়া যেতে পারে, it is no fact. বিষয়টা হচ্ছে আমার বেশি আঘাত হাতে লেগেছে। বাইগান। Infection wngya tei hinai. Bugoi chini indigenous buru rokno indigenous adibasi omni ingreji khe indigenous ble. Bugoi thwibai horbai khaidong ulta borok bo infection wngya tei hinai se. Aro khe borok no khai ganai bongni omono bakha kano je ei kaisa song nongno bugoi tei aro khe bandage ma kha kha. Wngkha ma kha ka hinoi. Ulta bo naidi ble kahini natok phari. Bwswk jora chini wngkha adibasi buru rokno nicha khaini fake bandage rok. Ani kok wngkha obo je oro je nobom dosom ni boi daio je adibasi word omo tani bai rwkha. Omo tei bo oro add khai rwi rwkha. Omo le kunu chaya ya. He, churuni bo odhikar tongo, no chini desh le alada ya bwle, chwng bo to Bangladesh chini tabo national ID dai. Oro ta swijak, oro chini Bangladesh to oro jatiyota Bangladesh to swijak. Bwle kisa ang imano sani hinmani, imo tini se gotona wngoi. Bai bo kisa share khaini muchungma. Ani video no naikha, like khaikha, comment khaikha, subscribe khalaikha. Malai no pore aro next video ni kota.